Ata zanımızda şer kalıktı deyip yazılgan. Durus, durus. Ata zanımızda şer kalıktı deyip yazılgan. Al endi hazır onu konstitusiyana 90 aylandırıp arenda dedi satandı dedi itti bitti. 90 aylandı. Енді депутаттар жоғарыдан бұйрық келсе, жат десе жатат, отыр десе отырады. Сөйтеді. Олардан қайыр жоқ. Одан керек емес те жүре берсін. Біздерге өзіміз бірінші өзіміз кінәліміз. Осындай болып жиналып, бір жұдырық боп көрсету керек. Жерді сатқызбаймыз. Дұрыс! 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 Дұрыс!